Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Мар сярысь ивортом туннэ? Валтӥсез сярысь вакчияк. 3400 манетэз берыктыны луэ трос пинало семьяысь нылпи нырысетӥ классэ мынэ ке. Кытчы вазиськоно? Анай кылэз дышетонъя югдур — Удмурт Кенешын ӝутэм валтӥсез юан. Туннэ ассоциацилэн исполкомез люкаськылӥз. Сӥзьыл чаклам ужъёсты йылпумъяны 91 миллион манет субсидия висъямын луоз. Ку коньдон гуртоос дорозь вуоз? Лудорвай музейын бесерман туспуктэмъёсын адӟытон усьтӥськиз, нош юртъеръёсын усадьба ӧз. Ма муген малпамзы ӧз пӧрмы? Та но мукет иворъёс рос-прос. 1200 ясли интыос кылдытэмын луозы тужгес но пичиосызлы шаерамы улӥсьёслы. Та вакыт 15 ясли юртъёсты ӝуто. Кыкез Ижкарын, 13-ез ёросъёсын. Элькун тӧролэн воштӥсез Анастасия Муталенко пусйиз: ёросъёс вордӥськем нуныосты лыдэ басьтыса быръемын вал. Лэсьтӥськисьёс ужъёссэс туэ йылпумъялозы, нош корка пырон вуоно арын ортчоз. Тодады вайтом, яслиос федерал программая пуктӥсько. Ужкагаз кык арлы чакламын, солы луыса ясли лэсьтон ужъёс вуоно арын но мынозы. Оглом Удмуртиын 21 выль ясли-сад ӝутэмын луоз. Туэ нырысетӥ классэ мынӥсь пиналэз школае дӥсян шорлыдын 6000 манет котыр усёз. Сыӵе лыдпусэз шарая Удмуртстат. Азьвыл аръёсы сямен коньдонэн юрттэт басьтыны быгатозы трос нылпиё, куанер улӥсь семьяос. Интыосысь мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтъёсын куриськонъёсты нырысетӥ коньывуонозь кутозы. Туэ компенсацилэн быдӟалаез 3400 манет. Ижкарысь Устинов ёросын коньдонэн юрттэт 170 семьялы сётӥськоз. Но ваньмыз ик анай-атайёс вазиськыны уг дырто. Кылем арын, кылсярысь, 40 семья школалы басьтэм дӥськут понна коньдонзэ ӧз берыкты. Сыӵе дыръя уксё выльысь интыысь бюджетэ мынэ. Ми нимысьтыз та ужрадэз нуиськом, анай-атайёсты люкаськом, чтоб соослы валэктон уж, соос курдало, малпало: ой, 3400 манет понна сомында бызьылыны кулэ луоз шуыса. Мон шуисько, со понна нокыӵе бызьылыны нимысьтыз кулэ ӧвӧл. Чекъёс кулэ, документ аслад, паспортэд, нылпиедлэсь свидетельство о рожденизэ, кутӥськод, ещё кутӥськод на, что тон сылӥськод учётын как многодетная семья. Нош пиналъёсты чаклам вузъёслэн ӟечлыксыя юанъёсты сётыны луоз Роспотребнадзорын. 15-тӥ гудырикошконысен 3-тӥ куарусёнозь управление ӟырдыт телефон герӟет радъя. Ӧнерчиос дӥсь, пыдкук, нылпи сиён-юон ӟечлыкъя валэктонъёс сётозы. Телефон номеръёсъя иворез Роспотребнадзорлэн вотэс бамаз шедьтыны луоз. Анай кылъёсты дышетонъя лэчыт югдур. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын удмурт кылын потӥсь передачаосъя юанъёс. «Шундыкар» но «Усточикар» лагерь, сменаос. Та но мукет ужпумъёс но юанъёс ӝутэмын вал туннэ Удмурт Кенешлэн исполкомаз. Шедьтэмын-а валэктонъёс, вералоз Светлана Добрякова. Дышетонъя федерал катлэн анай кылэз дышетонъя люкетаз воштӥськонъёс пыртэмен, трос бугыръяськонъёс ӝутскизы анай кылъёсъя ӧнерчиос пӧлын. Шуг-секытъёсты пусъён, ужез радъян вылысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсьёс понна элькун форум ортчоз. Али ӵапак дырыз, дышетӥсьёс тарификаци пыр пото. Соин ик соос югдурез умой валаны кулэ, со сяна мед шӧдозы, соос сюлэмшугъяськонъёсынызы огназы ӧвӧл шуыса. Сыӵе дыр вуиз, куке асьмеос ваньмы валаса утьыны кулэ удмурт кылэз. Именно валаса. Не огшоры кызьы ке но со ас понназ мынэ, ведь и со ужез одно радъяны кулэ. Но валамон, али дыре кыӵе ке но сыӵе прогрессивный вамыш уз лу, что удмурт кыл котькытын чузъяськоз. Асьмеос анай-атайёсын та соин ик, шуисько, ужаны кулэ, пиналъёсын, егитъёсын, тросгес именно анай кылэз кадь мед дышетозы, мед тодозы, мед вераськозы. Самой кышкытэз, куке со даже школаосын кылиса семьяысь кошке. Исполкомын кенешчиос форумын пӧртэм ужпумъёсъя доклад лыдӟисьёсты пусйизы. Шараяськизы выль сюлмаськонъёс но. Кылсярысь, Балезино ёросысь нылпи садъёсын визьнодасьёс ӧвӧлэн удмурт кылэз нуись ӧнерчиосты воспитательлэсь ужзэ нуыны выжто. Соин валче анай кылэз дышетон дугдэ. Та но мукет ужпумъёсъя вераськон мыноз 21-тӥ гудырикошконэ Можга ёросысь Бадӟым Уча гуртын. Исполкомын мукет эскерем ужпум «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын удмурт кылын эфирезлэн азинскеменыз герӟаськемын вал. ТРК-лэн кивалтӥсез Марина Городилова пусйиз, шугъяськонъёс шоры учкытэк, выль сезонлы дасяськонъёс мыно. Куарусёнысен ини куд-ог азьвыл проектъёс выльдӥськыса но чылкак выль программаос эфире потозы. Одним из значимых и масштабных должен стать проект «День Республики». «Удмурт шаер» — это рабочее название, в рамках подготовки к столетию государственности Удмуртии. Основными гостями программ будут официальные представители районов, городов. Это могут быть чиновники, почётные граждане, авторы инновационных проектов. Нош но нош чузъяськись юан выльысь чузъяськиз. Малы гуртъёс спутник пыр, кызьы шуо калыклэн тарелкаосын, «Мынам Удмуртие» телеканалэз учкыны уг быгато? Марина Гордилова валэктӥз: спутнике выжон понна кулэ ог 40 миллион манет, эшшо кӧня ке миллион — котькуд толэзь тырыськон. Сыӵе коньдонэз элькунмы висъяны уг быгаты. Нош соин ӵош «Мынам Удмуртиен» дасяськон кутскиз Элькуновиденилы. Туэ со тямысэтӥзэ ортчоз. Вожвылъяськонлэн радлыкез пумысен воштӥськонъёс ӧвӧл, но чурыт куронъёс пуктэмын луозы таяз радэ ёросъёсысь жюрилэн ёзчиосызлы. Соос тодыны кулэ крезьгур удысэз, матын луыны кулэ, яке соос азьвыл аръёсы Элькуновидение пыриськылэм адямиос мед луозы. Малы ке шуоно, кылем аръёсы вал сыӵе учыръёс, ку огшоры культураен но, лулчеберетэн но герӟаськымтэ адямиосты жюрие пуктылӥзы. Кин кызьы соос куаразэс сётылӥзы, со пумысен трос юанъёссы вал. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Уж бергатон удысэз азинтыны юрттон — кивалтэт понна валтӥсез. Та кылъёс верамын вал Эгра ёросын Элькун тӧроен. Александр Бречалов Эгра ёросысь нянь но пызьлэсь ческыт сиён пыжись предприятилэн ужаменыз тодматскиз. Татын кемалась ӧвӧл выль ужан тӥрлык басьтӥзы, табере лаваш но пыжо. Продукцизы Удмуртиысь 17 ёросъёсы кошке. Малпаназы Пермь улосысь Казань но Набережные Челны карысь вузкаронъёсы вуыны. Но юрттэт но кулэ вылэм. Азьланяз пыжиськон гуръёсты воштоно, юрттысалзы пичи процентъем кредитъёс. Та малпанзэс предприятиын шараязы Элькун тӧролы. Однозначно поможем. По этому предприятию мы постараемся имеющиеся кредиты снизить процентную ставку, перекредитовать. У него дорогие кредиты. Это раз. И, конечно, персонально будем сопровождать для того, чтобы он либо по линии Минсельхоза, либо по линии корпорации МСП получил на реализацию нового проекта деньги. У меня нет сомнений, что он будет успешен, но люди на кончиках пальцев чувствуют, что нужно делать с бизнесом. Гуртъёслы ю-тысез утялтыны, сӥзьыл чаклам ужъёсты йылпумъяны 91 миллион манет ватсаса субсидия висъямын луоз. Коньдонэз федерал центр висъяз. Ӝоген со элькунамы но вуыны кулэ, ивортӥз гурт возёсъя министр. Кызьы азинско ужъёс, Ольга Абрамова эскериз туннэ Якшур-Бӧдья ёросын. Александр Липатовлы туэ выль комбайн оскемын. Ужъёс ӝог мыно, юосты кык арня куспын утялтыны тыршом, шуэ воргорон. Кизёно музъемзы татын 4,5 сюрс гектар. Ӝыныез со пӧлысь чапак чабей, ӟег но сезьы улэ кельтэмын. Техника умой, выль пока, ужа. А собере уг тодӥськы, мар луоз. Азьвыл маин ужады? Ма, тракторен ужасько вал. Ну, нырысь комбайн но вал мынам, Ниве. Мон кемалась ик ужа. Ну, кыӵе мылкыдъёсын уборкае потӥды? Вань кадь-а туэ мае утялтыны? Ма, вань. Ю-тысез утялтонэн ӵош гуртоос сюлмасько кидыс дасяны но. Шугъяськонзэс но уг вато. Тулыс туэ кезьытгес вал, соин ик тысь но кужым дыраз басьтыса ӧз вутты. Туж бадӟым возьманъёс вал ӟеглы но, кытын умой ужам, удобрение сётӥм 100 килограмм гектаре, аммиачной селитра. Химпрополка ортчытӥм. Отын ӟег туж умой сётӥз, 30 центнер но потаз урожайностез. Вуж ӟача эштосын туннэ выль кивалтӥсь тырше. Быръем удысэзъя Андрей Белов зоотехник бере, бадӟым саклык висъя пудо-живот вордон огетлы. Матысь аре тросгес йӧл поттыны ужпум пуктэмын. Туэ котькуд скаллэсь шорлыды 4200 кило йӧл кыско. Хозяйство мед улоз шуыса, азьланяз кулэ увеличить карыны пудо-животэз, скалмы мед луоз 700 йыр, 100 йырлы будэтыны кулэ, а дальше милям туж вуж ини марымы, зерносушилкамы, кулэ пуктыны выль зерносушилка, малпаськом азьланяз пуктыны, и чтоб мед луоз ини уже газэн. Таиз толэзь гуртоос понна одӥгез тужгес секытэз: ю-нянез утялтоно, пудо сиён дасяно, музъемез гыроно но кын улэ кизёно. Трос коньдон кошке эстӥськонлы. Россия кивалтэт та ужъёслы ватсаса 5 миллиард манет висъяз. Субсидия вуоз элькунамы но, солэн быдӟалаез 91 миллион манет. Мы ждём, когда финансы придут в Удмуртскую Республику для того, чтобы довести их до сельхозтоваропроизводителей. Насколько велика эта помощь? Она велика. Порядка 5-7 рублей на 1 килограмм горюче-смазочных материалов мы сумеем компенсировать нашим аграриям по той потребности, которая есть на уборочную кампанию 2018 года. Субсидиез басьтон понна кыӵе ке трос ужкагаз гуртоослы бичано уз луы, ивортӥз Ольга Абрамова. Роман Вагинов, Василий Кокряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вотка ёросын Кудрино, Светлое гуртъёс вискысь сюрессэз тупатъян ужъёс кутскизы. Объект выльдӥське «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» федерал программа улсын. Али асфальтлэсь одӥгзэ сизэ валё ни, сюреслэсь дурзэ ӝуто но юнмато. Улосвыл инлыкен та арлы чаклам 12 лэсьтоно сюресъёс пӧлысь та люкет берпуметӥез ни. Ужъёслэн огъя дунзы 14 миллион манет. Матысь нуналъёсы Ижкарын мототранспортэн ворттылӥсьёсты эскерон ортчоз. Сюрес инспекторъёс правотэк ветлӥсь но кудӟем йырын руль сьӧры пуксемъёсты шараялозы. Кун автоинспекциын вазисько улӥсьёслы но юыса руль сьӧры пуксён учыръёс сярысь одно ик ивортоно ГИБДД-е. Дэмен сыӵе учыръёсты алыса гинэ сюресъёс вылын шудтэм учыръёслэсь утиськыны луоз, пусъё кун инспекторъёс. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания «Родные тропы» телекинофорумын вормиз. Нимысьтыз дипломен пусъемын «Этника» программа. Россия телекинофорумын вормем передача шаерын улӥсь казакъёслы сӥземын. Программа бордын ужазы Лена Слесарева, Юрий Егоров, Александр Матросов но Юрий Шкляев. Бесерманъёс сярысь адӟытон усьтӥськиз Лудорвай музей-заповедникын. Та калыклэсь улонзэ котыр ласянь возьмато 45 туспуктэмъёс. «Ание» нимам адӟытон музейлэн бесерман калыкъя ужезлэн одӥгез гинэ люкетэз луэ. Бадӟымез со усадьбаез усьтон азьпалан но. Юртъерез туэ пуктыны но усьтыны чакламын вал. Но ӧз пӧрмы, ма муген, вералоз Лена Слесарева. Лудорвае туспуктэмъёс Шамарданысь вуизы. Юкаменск ёросысь бесерман гуртын 13 ар ӵоже Москваысь тодосчиос, документалистъёс ужало ни. Туспуктэмъёсын адӟытон ӵапак та бадӟым ужзылэн пичием ышез. Создаётся впечатление о среде, в которой живут сегодня бесермяне, о том, кто они вообще такие. И даже по этим фотографиям, да, люди могут сами постараться ответить на самый сложный вопрос об этом народе-загадке. Кто они такие? Лудорвайын быдэс ар ӵоже нимысьтыз саклык висъязы бесерманъёслы. Туэ ик та пичи лудо калыклэсь улонзэ возьматӥсь юртъерез но усьтыны чакламын вал, ӧз пӧрмы. Таиз ар милям секыт-а, мар-а вал, шуом, усьтыны ӧм быгатэ усадьбамес. Но тыршиськомы, мед со чебер пӧрмоз шуыса, соин ик малпамы вуоно арын одно ик усьтомы, а таиз арын презентация кадь гинэ луиз. Татын кӧлӥськом вал, татын но кӧлӥськом вал, татын но кӧлалляло вал калыкъёс, ми ӵошен Галяен кӧлӥськом вал, подружкаеным, эшеным кӧлӥськом вал клубысь пырыса. Надежда Владыкина пинал дыр вакытаз вуиз кадь. Со ӵапак та кеносэн герӟаськемын. Юртэз Балезино ёросысь Юнда гуртысь ваизы. Всё осталось так же. Чё было, так вот висело всё тут. Кенос бордын корка сылэ ни, но ужез трос на, со сяна бордаз мунчо ваёно. Солы луыса ик бесерман юртъер усьтонэз вуоно арлы кельтӥзы. Бесерман лулчеберет музей-заповедникез эшшо но узырмытоз, шумпотэмзэ уг ваты Маша Карепанова. Та пичи калыклэн культураез, крезьёс быдэс дуннелы тунсыко. Крезьы — это не бабушками никому не нужно исполняемые напевы, а это что наша особенность такая, что больше нигде в мире её просто нет. Мы богатые, счастливые люди, и наша как бы задача — это сохранить. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс туннэ. Выльёсыныз иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.